pasal thate cholna bungsom pariatna he hun har sa em mai an tok le ta hian abikin ral singa le zalwai te dar khu pate ho kha chen poi kut lo tura vandoi reng renga an kut awanga ral chia an lo kho sa thin to hi engtin tak chuan chau kolang mo mishing te hian har satna kan to theiba kana sa hi pathianin kan tor atan aloda holo abikin heng har satna te vanduina te rathei na le nat na te hi mishing dik le huai sen te chuan atordan asiam thatle dan kong andap ngal wat trina huai sen takin har satna te chu an tuar tlanga chu chuan mi ro pui le mi puitling mi huai sen ni na asoi lu trin ani manlai pipu te zinga po pasal thate chu abikin khotla nga le an mi te nun na hial mo phurtua ngai an ni thina chu an chan votana khunun arwat sak bik chu ani chu chan vo hau tak ber mai chel tu te mo chu alien bik hleya englai point hi na chuan an chunga thla azare ti lo rualla ani der lo chu mo phurna sang tak nge chu sezol kho pasal thachum te chunga po ain ngat tlata tuna ero he an mo phurna hi bumna le sual bolna chuan an laka ming chiat khumna man ruwa achan tir tatlat mai pangtlang khulalpa darlu ta point mi huai sen pali te chu mi tuinam zoi chungin a en hi ani to bera laldarlu ta hizong mingil mi laltha ami te thlamon na kulpui tia hrilfak ani na pia anam ahmangai na hian aro puina po abel tak meusi pasal tharal singa chu han melfim rana kanau pasal tha azunga rorum le theifa te zinga minglangsar ini hi ka hailove hei inaute tan hian nu le pa upaber ni na chu len langin inam tiral tura poinam le kol nam lianzel tur hi dangro le amit tui nam sok chu ahan thule zawa chuta aron dak chuak le chu pahoi sen tak ani na mi zin amel aron thlak thleng ta veka ral singa kun zuai rai chu rumram main ahan mil ngata khaile pasal tha ral singa le anaw te chen na chu luseitlang tina omten kan thlir done kanau khoi ange pasal tha ral singa chiau shul di otlanga poi hotelo phing chil tu kha a om tak le khoi ange ni ral singa mi buluk tia an chal thin kha a om tak le ahan ngoi le deta amalman ruk fakreng rol thar dar khupa chu athlek zui le ta rol thar dar khupa poi hotele ko namte hloron lusei kol kei tia an soi zui ta kha tunge ani min han chang te khai he sakol ming kol kei ming putur hian eng anga mi hlo omnge ni masak ngai i riam le khonge chulu sei kol kei chuan poimong rang le kol ke rang hote a phil thom chu ilongai thlang miang a han tiram le tamaka chuta zaloi le tlang lu ta te pani chu han thlek le a thin te kai zason phatsan ngai lo tu thina korrala mi po thin te makhala ma ni lu zuar ngam tu pasal tha pani te kha in nilom ni zaloi luta in unaw te mithian tu tinge athlir don in riam le poimong kha khole kol ke rang hote chu cheural pel rakin norta cheule anti zuile ta thet maya e aw thom kher hi zong a oki asang to in athula rum to deu nge ni tual mi te an ron pung ta hiala an ni hian lal mola an lal thin rim rum thom chu an ai thuap mai ani lal azunga ahuna rorum thei bertia an soi lala athut ma a ramlama thang chu thei ngat le milu po khai to laldar lu ta chawna mi pa je chuan engchi ange angong don tila alo lang thoya pasal tha ral sing ron dak chuak ta chuan lalpa kan ma ti turlum zong kele kanaw te hian kan hlen nge ang ti hi katiam che ani kan chung tila ral kuta an tlu zo to a kawi ka ar ti tur nei tunge kan jinga hian omta le tuna zong lu sein namte tan kan ti sen kan hlana nga kan riam lak mingin thang thar te chuan zalen na ron chang ngei ro se a han ti ngat lai chuan amit tui a nam le ta zoi mai ani ang bokin zaloi le pathloi felchin thanglu ta te chu ani pet fana ani ngei po hian poi hotele ko namten ronzia an ria
hen chet na hian an chung te chu tu ma zu an ni don bi khau lo ti po an hei lo hle an mi tui nam le thin chu an thu seng lo ani bera abik takin tlang lu te chung ko hi chung ko bul ve tak mai khotlang a ming thak khopa a huasen na fi ani ma phe chuan mu sit tok fo thin an ni zaloi le ral chinga tela an din mun kan ria mi bul ve tak meu dar ko pala heti mai te hi ani zaloi chuan laldar lu ta chu ahan in rama lalpa keni thian hoi zong kan thi kan dam hian tu fa chela lu ve ngu chu khai maro chu lu sei nam hian min lama mo a chu chau te mai chu kan dam chan ani don ta e ahan ti sapa tlang lu ta point laldar lu ta ma chuan thu atiam tang ata ani po hian athi sen chu an nam lu sei mi te tan alan thu asoi ngatani ato berna no pangber dar ko pa aron hoi chu akuvuta lalpa mi hoi sinte konga chuan thina a anti thina keini hi zong mi bul khom ti taka tu fa main kan thi kan dam varil pai uk su khai maro chu he nam lu sei nam hian min mamo chung chuan kan thi sen kan tha pange aron ti veta laldar lu ta point langa pa atir thuaya tlanga pa hian an ko pasal tha pathum te aron soi lu ta laldar lu ta hian a pasal tha te jinga hian tunge soi an du ti te an ni chu an kai zaweng tua an jinga atil don thu te an ril ta chu arona ero chu pasal tha ral singa chuan an hil thunga lalnena hian heizong kan du dan ani love lalpa I pasal tha te hi nang lei kho te hian in mamo a an ni hi chu I kai zaweng tu atan ibula kalzel ro se thok ahan lahala kai le lalpa I kho te chu khothlang lama suai thuai ro khai tuna hian poi ho te le ko namte chan khan kan lak na turata na kan ral pui phir po kan len thei to don lova keni point kan kholam kan pan ma sa ange atileta ral chinga hian an komite ruang hi da that ma sak ber hi adu dan ania laldar lu ta point arut na hi tha ati thu asuini khuain athim nan don to a heti chung hian pasal tha pali te kal kham thei engma a umlo bak chikai atlena laldar lu ta ina tangin pasal tha pali te an ron chuak thau thawa lalle a pasal tha te amol kil te le mi pui te hian lalmola akhunotin an thla hil mai an lan thei chung chu ngui ngeiin an thlira anila taka mi bai vai top tak meu te hi zong tu tan po leinata enjui lo hi thil har tak tur chu ani chu achapa an ayo in ral dor ngal tura chuak ani na te hian lusun chunga ral han bei ngal mai chu a hreum dan turte angai to tirlo theilowa hengan ngai to na te hian pasal tha pali te an khongai na ati zual tak meu mevani pasal tha pali te an liam nuwa laldar luta ain sing sangal thuaya emi zan hian tu ma mu an umlo lal hian a khomi te chu khothlang tlanga liam vek thei tura in siam turin tlang a autira athu ang hian mi pui te chuan mani ro tha te khomin zanlai akai meu chuan tola an khom nguk maya an ran te po athei angin an kaya ran throi sen lo nei pakhosa thei deuh te chuan tlangwal te pui nain an ran te chu ramrila da a athei huna kai ho turin an chu pui hloma emi nu zanlai akaya akhonotin lalle pasal tha te ho na hnuya khuwa hi an chu sana heti zanlai re hun taka khuwa chu san dai hi laldar lu tarot na fing tak po ani mase kha chen lo mon na khuwa an han liam san meu hi zong an lung aleng em maya helai ram kher hi zong an bu bal a lok thina wangte an chung te lu te an phum na mun ber ani awangte hian nu hote an trap tak meu mewa pa hote point an thlamon na khuwa an liam san angai te thu thi wanduai anin ti hle ani laldar lu ta le akho te hian jingwa trena tlangkar mun hima chol mun an sata heta hin naw noi te chu nu te chuan an thrai puar hloma nula te le tlangwal ten ei in tur te chu man mo in an bol sok soka helaya po hian rei chol talo chuan pasal tha ral chingan aril angin tlang bok ngo pui panin an chuak le ta hemini ni lenga an kalnu hian tlang bok ngo pui hi an kaya mase helaya te hian poiral ni nge ya langte nu ma an mutatlat mai heng nu ma te awang hian nu haute le mechia
tar le nau pangte an mang ang ta hlea heti hlau hlop renga helaya ri pui ai chuan tin pasal tha te hian azan hian tlanglama an liam pui le ta ani pasal tha pali ten an khongai nat em mai an han kai meu chu an lei nat om zo khil mai an khodaya thisen kang lek luk to te ti sa them le ru them te le mi ring ruang dimbak saklova se saklum te lubung le fu ke chumrem rum puam chan to lo let nuai mai te chu chunglama la mu van lai le chau ak ten ruang chu an lo chei vir mu pa an khodai nim le vokong tum te reng la alo kang dum thel thul veka mishing ruang kara te la chuan vok uile ar sial te chenin an ruang den an liam la nung sham te feibung thalfang tla te la alo let rem rum te chuan pasal tha pali te chu lungai na vor to para kapuya ahlang kai ta dor si akal ma saber ral chinga chu athing thin hoka anukul insum sham chu ain pet khur ta zoya ani ang bokin zaloi le tlang lu ta te chuan ni khat point an ke an pen thei to lova dar ko point mal taka abil lai a in kang bang lo lu sop ni ai chu mitmeng dul rai chungin a en tlok mai ral chingan tha reng anei to lova zaloi le tlang lu ta te po an shit na te chuan a thlo bo san emoti tur anita tuna me hi chuan pasal tha te me po an room kok chu anita ber mai tuibur muam da thum don anan hlir nuwa dar ko pa chuan ko chung han luta anung deuh hleka mi dang te chuan an ron zui ve ta naka lalmola chuan an han lu china me ero ral singa me po akuk taroi maya chinga hian apa putar to tak ruang an lalmola alo tlukom sal chu apom ta vong mai kapa I thal chuak I fapa hi ka van tlak tlai lo ta em konge ka unaw tila an mel reng ka muta silo kapa tibak asoi lei thelo zaluai le tlang lu ta te chung te ruang te chu dar ko pa chuan athiar khoma ko atlai main dar ko pa hian ruang tamjok te po amukim ti hloma athien te ro an chelei thelo ani bera dar ko pa hian an khodai kortea mi ruang te chu athiar khom le tangat ngat mai ko thim nuwa me sernen ruang te le ti sa them tla te chu afom khom ta in ain ria zanlai akai ma retin ral ching ate pathum po anin thing har thei ta rama anni point hun kal to ko kir thei to lo chu an pom thiam ve to a man mo takin ruang te hi an sil ta thuaya ko var ma retin lalmola an loile veka helai muna hian bu bal kang bang lakhomin zanria an siam ta atuk jing taka faisa kang bang an hu ang te chu an rut khom le a an han chu don hian khaile nau tu hi kan ti thein nung chu anita e tuna chuan ngopui kar te chu kanin le lo ani to anga keini hian poi ho te le kol namte anni ne na thu khat vo a mani nam lo phatsan tu lu sei mi te chu kan rot mit vek to tur ani hei ero ria ulaka duwa mi pale arlui sen chuan damni kan sir thui ngai lo ti hi ria ulaka du ani chutiang bokin keini po hi kan lain thi san hun alo la thleng ngei anga chumi hun athlena po adam te chuan kan ral nor lai kan chun jom zel tur ani kan thi thlengin ral chural ti in mani chowa kan dam thak thlengin kan nor tur ani a han tiram tamaka tuna kher hi chuan ral sing mitmeng hi mailing wam thazet ang mai hi ani to a chutiang bokin anaw te pathum mitmeng chu ral hote thi sen chak na chuan alu ne kher mai dar ko papo akun ngal maya an hotu pa thu seile ral pui phiar hian ami rin zia dik takin adu dan ber azui fu kher mai ral singaron hoi kwal le thuak chu an vai chuan an lo mel tur khai hloma ral sing hian ral hote chuan kan vun po lip tama sela kanin petur anilo navateu ral homa in tloma inin pe kai chuan in ral chem khan in ngong in zai mai turani an ti changle ta faka he athu to phian an hun local tur ashil hle in alanga tuna chuan mikol rual che chuak tur te hi eng anga hlo om tak nge an ni ti chu aron langdon tlatani atu kol ena pasatha an chuak ngala anni hian an lal unaw zinga upaber lal phunga khuwa an pannal nala
nilenga an kalnuwa zan po chol du lovin zanlaya lalphunga khua zol thing khua hi an kaita ani khu an lu hlota zol thing khomi te ral khel zivel hian an mit alangal chata lal in an kai don hian tula nu naw te pem tur in siam buai an tok nual mai lal in an han lut phata lalphunga point pasal charal chinga chu alo hrengal chata lalphunga mang ang mela anni tan mu mai rual ani lova lalphunga hian kanaw than ranga thla po ka hol man don talo ani hile hei ka khola rosan angai ta sia ka pasal tha te an man mo ta pipu te huna poira lian chu nep te anni in ka rie tin angai dan alo ril topa ral chinga point chakho te po rang takin luseiram leili lama in ko chuak vek tura an ril thu te tuna hian poiral te chuan anin kulna po an ron son hnai nia a hriat thu te chu a sei thuaya pasal tha te po lal ina an ron kai hloma anni zol thing ko pasal tha te po hian an khua chu poi te chuan an ron hnai thuaya an rin thu te hilai an ram china hian an him lo zia te le ko nam te puna poi ho lo thok hi an tan chuan a poi zia an sei war hle ral singa chuan pasal tha pali te chu han thlek ngata khua avar ma ngein khua hi chu santa ulangin lalngur dala khua le lrikhuma khua te chu thlanga an son to wangin keni po ngai tha in kan thei to me chaklama ral ho te ron lu khan bia kan tho angaya tuna hian lu seilal te zinga poi ho le kol ho te thukhat vuak pui tu te po an ngei ni in alangani antia zol thing kho pasal tha te zinga an ho tu ber pasal tha za sa ta chuan alu alo bungata chuta avai bel paktal pa chuan ithula kai hi adik na po mu in kain ria ni thum liam ta khan chonglu ngapuya khol kai mi koi khat kan to ka anni chuan poilal te ma chuan ro an o lu ta wangin anin tulu ta heng ho te hi lu seilal panga lai anni a han ngoi deta chuta rondak chuak lein he ka kamlak tur hi lo sin sia to le ka thian lu seilal te zinga Simon Kolal dar khola Maumol Kolal zachu mate Changjol Kolal ngursuaka anni ba ka hian vongthing Kolal chonglu ta chongthun hamlal le bungsi Kolal laldar chu mate chu poi ho le kol ho te ro ita an thu lo vuak ruk pui tu te chu an ni e anti joy ta sapa ral chinga thin urlu tuk chu apuak ke lo chau hi ani ta bera an thu soi lo ria dar khopamak ti po ameng kok thei hial mai zaloi letlang lu tatila anin seru changra to maya dar khupa pheichuan laltha tur te ming chu alam non ngatani an lal than ranga te unaw zinga upaber lalphunga le akhwate an chuaka anni hian kho a en chian main an thil angin kho hi an ro san man vekani heti hi chuan lu sei pasal tha palite an ngai atha khat to a khua a en hlota anni hian lalphunga khua zol thing hi an chu san vele chia ma se eng an ti nge ni zol thing kho chim daya khuram chin an pel hlota luseimi patling pathum letlang wal naw lam deu pani hi an tok ta anni hian mang ang zetin an khua chu an chaklok kham kara poiralin an epthu an soi tamaya chu mai baka an khonaya omte chu an tol duak thu te an khu anga tangtlangin an lo chan khan la poi ho le kol namte chuan an ron nor ne vek thu te an soi tatlat mai he thom hi an ni hian an lo hre to a heng mi ten an soi kho te hi lu sei khuwa khoruk lai an ni heng khoruk zinga kholien ber lal sai bela khuwa second page chu in zathum don alian pasal thapo paruk lai kol khuwa an ni la ral chinga hian a ria khodang tela kholien tak tak an ni hlom anni hi tun din huna poiral trio nai berala kho in hlom ru mek te chu anni ho nen hian ral singa te hian thupui mo tak anin thlen ton vek kha ania anni khorukhi poi chan khan tha lo tang tura ti te chu anni ral singa chuan khwal ron kai zinga upaber pusat bela chu han thlek nguta chuti rim zongin lu sei thapui pakhat chu anualta ani chule keni hian an chan khan chu fin kan tum ani bera maro chu chuti an chan khan an tol san chi a jong kan kir le ri angai tamai o masin a hantia ral chinga chuan anni ho tolta hi poi ati hle ti po amela
alanga ani khoruk ba ka hian ramleilia khosom chung te chuan poi ho te chan khan hi an rem fel le me kani heng khoruk kholian tak tak te hi pasal thala nga tak khuwa vek ania ani hian engemaw chen chu poile kol ho lo lian mek hi an lo dan thei ngei po an ring kha ania mase tuna heng lam kalte mela hian thil omdan a hriat theia heti ani sia hi chuan an chan khan an thlak angai don tlatani ral chinga chuan anaw te zinga po amirin ber dar khopa chu han thle kha a kanaw kan khan zo kan thlak angai ta ekati poi ho te hi ram lai lia an ron lu ma in lo phildan kan zon angai ta a han ti sapa dar khopa ron dak chuak ero amit meng asen val kal ta maya dar khopa hian kan kong kan zo zi zel tur ani ati tanghut maya he achan na kher hi zong ral chinga hian mak ati hle maya tuna hian an chak maya khoruk lai la an tlom ti ti to in ani ho khan zo lo lam chu loi lama hian mar chak hoin an tol tila an chiang to si heti chunga dar khopan tolkir aladu tami lo hian helai ron kai kholpa hote maktila a hlo hlea anni hian dar khopa hi aming ala thang lutuk lo nen an la hrelem lo ani ral chinga chuan ngoite kanaw helai tanga kan tol ri mai lo hi zungin ral ho riama kanin barlek ani mai longmo anni poi ho tela kol ho nen te chuan na thil zata tam anni nen lo ep hi zong anni lo ep tak ngothi ral rel tha kangai theilo ani anti sapa dar khu parum nga chuan achem da phlai hlap mai chu an zu tapal maya poi ral le kol ho te chu kan phil ko hak mai aniang chu aron tile tatlata he athu hi zong ral singa tan po nil mai chu adoi o tariu hian alang tatlat maya zaloi le tlang lu ta te point an ho tu pa chu an ngai chang zui le ta hil mai maseral singa hian dar ko parot na hi tha ati thu aron soi ta zoka heti an rel fel nu hian kol ron kai te hena chuan khaile puteu tlanglama chuan liam ta ulangin helai tanga khonai taber darsen kholal lalnge na chu he thu hi lo juk tho to ni le sa te chu chu khan lama liam ta sela chu ta tang chuan ral amon tika khotlang in pandonia ti in thu acha ta ani pasal thate jinga no pang ber thu ading changjui ta hian dar ko pa hoi sen ji a hrila a u te ho hian ral pui rel hi tum khatal chu hanjui chin hi andu utlatani khuwa athim dona ngopui pakata an luta tuna hian lu seiram chin buana engkim chu an hrefai vek to nen poi ho te le kol ho te philba khi tumdang engma an nei to lo zan an kaya po chol lovin an kalngat ngata ruam pakhata an lu le nuwa thirlo ilo an handap le te te a zanlai apel to lungpui kar puk himlaya an thirlo lak te chu an han hem min masale bera dulmar tang khopa anin trai pur nuwa ral ho te khan lu bo turin an chuak le ta ani khuwa a en ruai to kham pakhat sang zet noya an luta elai kham an han chin la hian dar khupa mitmeng adang takher mai dar khupa hian vai bel rim a hriat vuai chu a chui rang leya kham pang vela ram hrui tam fe in phan chuat kara kham chung kai tum chuan a kai chhota a noilama midang te an lo tom ngal thapa dar khupa hian kham chunga ngopui bo kar an thlek muta hi athapui akhur na sahle ani kham chunga pui kara chuan poi ho te chu an lawin kul ti chu a hmuwa anni hi an thla amon melin kol nam te ro tuma an jinga chuan a hmumi alo anni hi an vain mi som nga thalam ni in a hria helai hi kol ron kaiten an soi khoruk pasal tha tele an koi te chan khan ep taka kham kha ani dar khupa chuk le chuan thil dan chu a sei fi thuaya hetian nai taka anni ho an lo tom ta hian khaile mi hoi sen nam lu sei pa thapui nge khawanga poimong kha khau thapui ti chu i han en teng u khai kanau an chet na laila i hria engti ral pui phiar chu nge thadona i hriat chu le tin ral singa chuan anawa chu arin zo chia an lan tira dar khupa chuan helai khan an kaina konga an peltak lalbela kholo zaw pui chulbon cha zet kha angai to chuak thuta chuta an ho tu pa chu han thlek ngata ho tu pa
kan thlang loka lal bela chul ain zar phar dur anilom ni kulai khuan kan hol lu diak mai talong a han ti ta sapa chu aral pui rot kher zong tu te ma hian thil ti theya an ngai talo ti chu an mela zanthim ma ni se alang tatlata ral ching ame point ngoi te kanau chu zong kan ti thei pialam nia ka hria tak tlat chu ni chu ai ral pui rel thatur chu han ngai to le takte khai han tia ral ching ate pathum hian chulai chula khallu chu seilo khallu te reng po ni sela chulbon pika anni ho hannor chu thina mai ani ome ti chu an ngai dan ani masedar ko pahian ral rel pui tha a rete chek ange ti be seina le an rinna an lantir ta thunga ral chinga hian enga po chuni sela irel ang chu min han thot mu ta langin atul ta kale kham chungki kan kai zamai aniang chu a han ti le ta masedar ko pachuan abeng bula atum dan aron hril tangata he athurel a hriathian ral chinga po atha azale ta hle ani undang rial to lo chuan kham hnuaiah chuan tomhmun an han dap thuaya pohovin an mu mi lo na lai tura kham hnuai luite kam le lam lungpui kara an chol ta a atuk lama po ni lengin ta chuan an toma tlai lama po chuak lovin poihote zik dan chu an ngai chang khiu mai poihote lain an thian then khatte an ngak reng nge ni an tomku ka tanga hlataka an vak lo hleya kham ko chung thlang le ram thrui kara te hian tum khat chi an ron in lan ani khuwa atlaya leng len hun an pel nu adar ku pange chuan kham kar ram thrui te chu akai chhota zanlai akai main kham chung kowa alon kai man dera meeting tu vut vim hun mewa chuan poi hote hlau thlabar rak thom chuan kham chung alu khatta noilama an tlan dar na lam lo chang tu pasal tha pathum te lain an du na lam lama poi hote ron tlan dar chu an lo hual kwal thiak ta maya heti an hual na lama hian ral singa chuan mi pathum lai akaplum dera zaloi le tlang lu ta te point mi pahni ve ve chu an lu an lak saka kam chung lama chet lamek dar ku pa chet lak na la patling hlau le na tur rak thom chu rap thlak tak ani dar ku pahian a keipui no man thiam zet chu aban reka a reng bet chai renga heta ache zui ta zel hian poiral hote zinga pathum ngot chu an rok a phi thler sak le reng to chu mai adu tok lo henga sei saktak te hi an thi main an tom khom na lama chuan an chung lam ko watangin avor lu tamai thina heti an tom khom na lungle thingkara rok hi khavek chunga an naw te thitur ron tlathale thin hi poi hote tan lo si ani hlol lo dar khopalain athal chu adu lovin akeipui ngau ngot chu amang lui tlata ache tho na laila atana him chin le chin lo po angai tu adu manglo chang atam khir mai an ral veng pakhat in la huai chop da kol na sajet chu a han ve nai le zata he pahin abul maya thi chonga tal reng a thian pa khoi tu huai lo om tak chu mu nge atum viu mai ma se athlek lo na lam tlak lama lui te nar kina tui kho thlapir sang chu thok le kata aron rita suau maya heti rual sia hoi pheita hian amaron khoi tu mel po hi amuman lo top mai le po ti main a or chu a sok bok tel moi khopa chiangin a hi thlangal nuang maya tum khat chu sarol ang takin a chieu roye ti lo chu atluthum dop thom chu a thom chu thei chun chu ani dar ko point chak takin chimlama poi hote in hormek sudar tura tho chau chu a rol le ta thiak maya emi tuma ero an bor khom na mun khat jok a sudar nuwa a che chul teu ber atong ve tatlat mai mi somthum vel tur lola khom te zinga pakhat chu a tre tura he pa hi atom na kara alu khunga wangin ani hian alo momhan peka heti arwang am alo mudeu roya hian he pa hian akol chem aron vai tangeng maya he a riam lo dang tur hian dar ko pa hian akol chem ngat chu alo loi rifua tamaya achemin he pa chem an khak trek chuai hi avai tlang nge ti po a hailo hle he pa hi aban ding lam chumlek lek khai thi nuang chungchuan awak chuak troka pen thum om leka thui awak chauti amidang te hian hela hi an ron bor ta huka ma se dar kup kol keipa thi lau lo chuan hi poi hote tan chelsea ani lo hlea
dar khu pahian pen nga vel anung tol hret nuwa alu na lungpui kar kha rang taka inherin azuan khum tamaya heti azuang liam lai hi poi hote lain aruang am an mu nge ni an makti le hlau chu an rak le ta chu maya anila taka dar khu pan helai lungmun in sir khup na lai asan zong la patling ban pila sang sanga in sir kar azuan khum lai hi mihring pa ngai ti atan chuan thil theilo tluk ani tlatani an zuang liam tala athom hriat zui tur a om lo top hi ani bera heta an thil ton awang hian poi ho tu pani te hian naute u tlak lama liam thuai to u lai tu kale anaute liam na lama tlan thuai ro u tin an naute chu an auta tura hei tak ero dar khu padu dan ani ta chia tuna hian tlak lama kham kai ol sam na laya an tlan liam ta zel kha adu dan chi ani helam lo hi chu kham hi liam san tur chuan chu khan hi a oi tlan hle renga hetiat lak lama an liam ta zel hian adu na mun ngei an nam zinga lal pakhat lal bela khuwa te chul zaw zetle bon pik cha zet ba kha pan tur an nei lo ti hi a chiang tok tlatani